Балык хаһаайыстыбаларыгар сайыҥҥы балыктааһын саҕаланна. Быйыл хоту өрүстэргэ көмүс хатырыктааҕы бултааһын күчүмэҕэйдээх буолуон сөп диэн Арктика государственнай кэмитиэтэ иһитиннэрэр. Сыл устата Саха сиригэр бэриллэр квота 70%, ол аата 5000 кэриҥэ туонна балык бултанар. Маныаха айылҕа уустук условията сүрүн оруолу оонньуур. Ааспыт сыл балыктааһын салаатын сайыннарыыга 168 мөлүйүөн солкуобай көрүллүбүт буоллаҕына, быйыл бу үп улаатан 178 мөлүйүөн солкуобай ыытыллара былааннанар. Кэлиҥҥи сылларга сүрүн болҕомто балык хаһаайыстыбаларын материальнай-техническэй базаларын хаҥатыыга ууруллар. Ол курдук модульнай сыахтар, рефрижераторнай контейнердар, тоҥорор оборудование атыылаһыллан балык хаачыстыбата биллэ тубуста. Маны тэҥэ балыгы ууһатар бырайыактар былааннаналлар. Былааммыт 1100 тонна айыҥҥы балыктааһыны хараабылга тиэйэн манна Дьокуускайга да тириэрдиэхтээхпит. Онон балыктыыр хаһаайыстыбалар билигин бэлэмнэр, бары балыктыырга бэлэмнэр, хараабыллары кэтэһэллэр. Уже путина миэстэҕэ саҕаланна. Уу условията, конечно, биһиэхэ туохха өрүстэрбитигэр үчүгэй оһох диэххэ сөп. Уу үрдүк, Индигиркэҕэ Халымаҕа наоборот намыһах, онон балыктыырга мэһэй үөскүөн сөп. Но биһи эрэнэбит, что все-таки балык ааһыаҕа, хаһаайыстыбалар бары бэйэлэрин былааннаабыт объемнарын ылыахтара.